Сахалыы куттаах, сайаҕас санаалаах, кэрэни сэҥээрэр күндү биир дойдулаахтарбыт! Эһигини Олоҥхо күнүнэн иэйэн-куойан туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буоллун! Бу дьоро күн олоҥхо биһиги олохпутугар ураты суолтатын бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Олоҥхоҕо биһиги омукпут култуурунай куода, саха омук киһи буолар килбиэнэ, өлбөт-сүппэт силиһэ, тускулаах туруга буолар. Биһиги олоҥхобут былыргы дьыллар былдьаһыктаах мындааларыгар, урукку дьыллар охсуһуулаах уорҕаларыгар тыйыс дойдуну сылаас тыыннаабыт саха омук эйэлээх суолу тэлэригэр, уйгулаах олоҕу уһанарыгар төһүү буолбут модун кыаҕын, өркөн өйүн, суолдьут сулуһун духуобунай күүһүнэн буолар. Олоҥхо тыла саха омук бастыҥ баайа, кэрэ киэргэлэ, өйүн-сүрэҕин үгүс үйэлээх албан айымньыта. Ол курдук, олоҥхо норуот тылынан айымньытын быһыытынан аан дойдуга аатыран 2000 сыл сэтинньи 25 күнүгэр ЮНЕСКО быһаарыытынан киһи аймах духовнай культуратын сэдиэбирин быһыытынан ааттаммыта. Күндү доҕоттор, олоҥхо дьиктилээх, түһүүлээх, тахсыылаах дьоруойдуу олоҕун кэрэхсээҥ, күрүлүүр күүһүгэр сүгүрүйүҥ диэн туран, Быракаан нэһилиэгин төрүт култуура киинин иһинэн Олоҥхо декадатын чэрчитинэн ыытыллар тэрээһиннэри арыйарбытын көҥүллээҥ. Олоҥхо саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын саамай үрдүк чыпчаала, үйэттэн үйэлэр тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн испит дириҥ ис хоһоонноох айымньыта буолар. Олоҥхо биһиги өбүгэлэрбит төрүттэрбит былыргы олох көстүүтүн уустаан-ураннаан кэпсээһиннэрэ буолар. Сырдык хараҥа күүрсүүтэ киһи модун санаатын, күүһүн-уоҕун, кыаҕын, айыы аймаҕын араҥаччылыыр үрдүк аналын хоһуйуу көстөр. Олоҥхо киһи чиэһин үрдүктүк тутарга, киһини сыаналыырга, норуот үгэстэрин сиэрин-туомун тутуһарга, ыччаты күүстээх-уохтаах, дьулуурдаах буоларга, сиэргэ-майгыга иитэр. Ол иһин даҕаны 2005 сыллаахха ЮНЕСКО олоҥхону киһи туһунан өлбөт-сүппэт шедеврэ диэн билиммитэ. Былыр норуот олоҥхоҕо умсугуйуута, тардыһыыта түбэһиэхчэ буолбатах. Оччолорго үөрэх-сайдыы намыһах кэрдиискэ турар кэмигэр олоҥхолооһун улахан культурнай суолталааҕа. Олоҥхоһут айылҕаттан сүдү талааннаах киһи. Кини дорҕоонноох тойуксут уонна алгысчыт, сээркээн сэһэнньит уонна алыптаах остуоруйаһыт, чабырҕахсыт уонна үгэһит киһи. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дайды айанан айыллан үөскээбити үһү диэн үһүйээн көрдөхпүт. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа өттүгэр алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар орто туруу дойду 35 биис ууһа Ол-бу улуус диэн иннинэн сирэйдээх, ичээн эттээх, икки атахтаахха иһиллэ илигинэ, алдьархайдаах аллараа дойду арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх арбыйа тиистээх, аатырар Ассан Дуолай аҕатын уустара, адаҕатын кэппитинэн төрөөбүт ааттаах Ала Буурай эмээхсин удьуордара, 36 биис ууһа ол-бу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн айыы улууһугар аат ааттанан ахтылла илигинэ, үөһээ үлүскэннээх үрдүк мэҥиэ халлаан үөтүүлээх үрүт өттүгэр үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун куохтуйа икки 39 биистэрэ ол-бу бииһин уо диэн арбаҕаһыттан тэһииннээх айыы-хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ Дьулусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьур аатыттан тутуллубута биллибэт, үс күөгэйэр күлүм күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ көстүбэт үлүгэрдээх үс нүгэн үтүгэн үлүскэннээх үрүт өттүнэн көтө дайа салгынынан көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт эргиир иэччэҕэ эргитэрэ биллибэт энэлгэннээх тойуктаах ынчыктаах ырыалаах Улаҕата көстүбэт, уҥуоргута биллибэт, уорааннаах уораҕайдаах улуу Байкал уллуҥахтаах, оруһуоллаах уулаах оһоллоон одун Байкал огдолуйбат олбохтоох, сүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит сүлүһүн илбис дугуйдаммыт, сүҥ байҕал түгэхтэммит, тунаах былыт урсуннаах, туустаах Байкал тулалаах, ардьархайдаах аан өлүү аарыктаммыт, абалаах аһыы Байкал алыннаах, Чэлгиэн сатаһаатаабыт чэҥ муус сиксиктээх, ыйыра кырылыы көтөр кыһыл кумах кырдайдаах, алтан отанньан тахсыбыт араас туой буор ардайдаах, үкэр күөх от үтүөхтээбит үрүҥ туой буор үрүттээх, сыралҕан куйаас сыламнаабыт сытар хайа сындыыстаах, будулхан туман оргуйбут буор хайа модьоҕолоох, оллурута ойон тахсыбыт очуос таас хайа оройдоох, баттаатахха маталдьыйбат Баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ өҕүлдьүйбэт үрдүк мындаалаах, эбиэлээтэххэ кэлбэйдьийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах алтан киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бэйэлээх араас айыы далбардаах, алаҕаркаан тэтэгэркээн аан ийэ дойду ананан айыллан, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, уостан сүтэр уйгулаах, муҥ-сор суунаҕалаах, мууртаар бэйэккэлээх орто туруу дьоҕул дойду оҥоһуллубута эбитэ үһү.